Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela sin parar. Wow, wow, wow. Marshall va a la escuela a jugar.
Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall el perrito se va a estudiar, con su mochilita va a caminar. Tiene su lápiz y su cuaderno, va muy feliz brincando tierno. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. La maestra gata lo vio llegar. Ahora, Marshall, vamos a empezar. Hoy vamos a leer y a contar, y con sus amigos va a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar. Marshall salta, Marshall ríe, Marshall canta y aplaude así, todos juntos a cantar. Marshall quiere regrendar. Wow, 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 Marshall va a la escuela sin parar. Wow, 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 Marshall va a la escuela a jugar.